Ko te reihi 89 ngā wāhine 19 tau me raro iho te pakeke takiono 250 mita, ko te whiringa whānui tuarua tēnei. Lane one Ngā Taiātea Wharekura, Tauhara College, Lane two Te Kura Kaupapa Māori o Te Rito i Te Ara Tuatoru, St Joseph's Māori Girls College i Te Ara Tuawhā, Tamatea High School, Auckland Girls Grammar School, John Paul College, Sacred Heart Girls College, Rotorua Lakes High School, Taupō-nui-a-Tia College me Te Kura Kaupapa Māori o Kawakawa mai Tawhiti, Te Aratua Ngahuru mā Tahi. Kua tū te haki mā i tēnei te whiringa whānui tuarua. Me te haki whero. Kua tū te haki kākāriki. Beautiful up on the start line in lane 4, 5 and 7 ki taku mōhio. Engari, kei te kite i te ara tuatahi, ngā taiātea wharekura me te ara tuawhā St Joseph's Māori Girls College. Rātou e hūkere ana, rātou e horo ana, e wawe ana te puta. Puku mahi ana ngā kaiurungi. Ahakoa ko te mahi matua he urungi, kaha tonu rātou ki te hoe. Ooh, 4 and 6. 1, 4 and 6 e pakanga ana. Kei te tino kite i te māwehe i tēnei wā. Ara tuatahi. Ngā taiātea wharekura. One parepare hiriwa te ingoa o tō rātou kapa tuarua ko te ara tuaono, Auckland Girls Grammar. Kātahi ko te ara tuawhā, St Joseph's Māori Girls College. Ka nui te mihi ai ka tika. Nā te mahi tahi, nā te waihoe, i puta te ihu o ngā taiātea, one parepare, hiriwa. Anei te tōwaitanga e te whānau. Beautiful start. Tino kite i te hukahuka o te wai ki muri i a rātou. Anei ngā whakaputanga mō te reihi 85, Ngā Taiātea, Oneparepare Hiriwa, Auckland Girls Grammar, St Joseph's Māori Girls College, Kōkako, tuatoru.